Lungsung lengnu kei lungmonna Kimboi. Phatin in na ngai na. Kei jong ka kipah in, ka nu chunga jong ka kipah in, ka nu in, ka nu toh ka pa jal a, ka nu toh ka pa jal a kei jong chan kan phah thei hin. Ka pa vang hi um ta hin ka nu chung ka kipah tah jeh in ka neo uva pat a ka nu hin ka pan eihin dalhah u tan. Ka nu in tuchan geiya ei umpi uvin na. Ama ate be hi lai in hatna lai hin. Ama vang hi ka lah uva um jing hin ka pa vang hi bei na jong asot ten ka nu hin genthei tin chang eina topi tho uvin. Keiho ka kilap theina ka toh thei. Amasan ka ngailut ka nam mipite ho jouse nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho a hin kihoulimpi ding u chu hile, koima dang ahipon, comedian actor minthang tah Jang Rose alias Owen Zogam Mengcha toh tuni nikho a hi question answer nabol ding u ahin, hijeh chun video hi apat a pat achaichan ve dingin kahin tem uve. Master, na phat mantam tah neipe jeh in na chunga kipa thu kahin sei e. Ka kipah e kei jong. Question answer a nalut masangin Master nangma introduce chomcha nang le nang nahung kibol thei ding ham? Kei hi le, ka min hi Jang Rose ahin, mipi nei hetna na. Ka min tah chu le Kamjang, Kamkhojang ahin, ka umna hi le Jiribam Mongbung ahi. Enge hichan chu nangma introduce hung kibolna hin tin. Question jong atam thim in hijeh chun, question number 1 a nalut pai hitin. Pu Jang Rose kahin doh nom chu ahile, ipi jeh a Jang Rose nakisah ham, chule nagollhan laiya dongma ijat nanei am? Nanunlui lah a koi nalungset pen am? Lungset tah in neihin seipeh teitei o. Jang Rose hi, ajeh nei a kakisah ahipon, hiche ka chapan lai ka neo lai ti ding ham na. Lai ka pu gin hin, aman Jang Rose, Jang Rose eihin ti le film kan tho ahi, director Sam in jong. Jang Rose eisa, Jang Rose ahi ka um pei pei jeng hin na. Ka min hi Kamjang hi, achu Jang Rose ga ti hi, bailam hi, achu Jang Rose ti achu eikou den den hin. Dongma hi, ijat kanei hi vang chu kana het chin te hin, nei vang chu kana nei tam tho. Gollhan lai a chu na. Gollhan lai ti jeng le, jong le. Tua, khat thatna chu nunlui na ngai pen ti ding chu, ka nunlui ka ngai pen jong hi. Koi hi, ka hethei te hin na, ka ngai pen chu ga sei da ta nge. Question number 2 na nalut kit hitin, min ijat mong mong nanei ham? Ati e. Min hi, ka min tah hi Kamkhojang, Jang Rose, alias Owen, Zogam Mengcha. Li lang kanei e. Inop nop kou thei he na, inop le Zogam Mengcha. Inop le song ti thei, inop le Kamkhojang jong ti thei. Nge. Nge, thupi poi e. Question number 3 na nalut kit hitin. Sopi Jang Rose, kum ijat a ji nanei tam? Nang hi ka vet vet le, na ji nei jouva sana khang nan man pan toh akilou in, nahung lak jouva hi, na ji nei hi, kah kah le na kisih ji em? Ka ji kanei hi kum ijat chat kahi a, ji kanei ham vang chu kei hin na, kei kah lah lah le kisih ti vang hi tuni chan gei in Pathen jal in kanei kha hih lai. Nge. I kisih ding ahile ipi khoh tah ji kinei ding ham na, Master? Question abana cha. Kisih di thu. Pu Jang Rose dialogue nal nasah pen pen khat hin jep lha o, ngainom um e, big fans. Dialogue. Dialogue. Ngai kasah pen ti chu kei dialogue. Kei dialogue hi te ve ten na, sei dam chu. Ahile, ka dialogue la ngai kasah pen chu hile. Na khel toh kot bula na kipel di hi ti hu. Director Sam eihil hina kei ngai kasah pen hi chu. Khat vei hin sei tang a, Master. Na khel toh kot bula na kipel di chu, numei pao tam hih ta. Na ni. Nal mo mo nge. Chi hi mo, kimo sei sei hi pon na. Ajo le dialogue ni a na gel ho chun na gel lou diu ahi tu ka. Ajeh vang chu, he na mo le master ahi o he. Kimo sei sei ahipoi. Henge, question abana che kit hitin. Ken kadoh nom chu ahile, cha le nao ijat nanei hitam, kahet nom e, nin seipeh teitei in. Cha le nao hi Pathen lungset in ni kanei in, khat hin alen pen hi numei hin, aneo pasal ahi. Henge. Question abana che kit hite. Bro Jangrose, ipi atile Zogam mengcha nakisah ham, chule na comedy video thona a bang toh kasot be le um kit tan katina ahi, hiche dialogue chu hin sei kit ti mo? It's me, John Skip from Nagaland. Dialogue chu. Ipi dinga Zogam mengcha nakisah ham na. Zogam mengcha kakisah nona hi, kamin hi kei kisah jong um ding ahin, director Sam hin Zogam mengcha eiti le, band a um da leader a kana pan dia chu, anasa le agang Bruce Lee tabang kahi a chu, Zogam mengcha eisah pai pai na, Zogam mengcha chu phaigam mengcha sanga hat jo ahi a chu. Zogam mengcha kana kisah ahin. Tua, kotbing toh kasot den le um kit tante kho, na, dialogue. Chi chu kan sei kit dong. Henge hin sei teitei o ti. Kotbing toh kasot den le, um kit tan kati nahi chu, nahet nem? Tal mo mo nge, master. Nang avang hi sim thum lou na pinpi, nangman, nangma kon habit mong mong dan hi na chi acting ti ho hi. Ahile, question abana che kit hitin, kileng tou hen lang, kipoh keh da le kati e, tite chu hin sei kit o ti. Kileng tou hen lang, kipoh keh da jeng le kanom e, kaden kahinkho hi. Henge, question a jong nal thei mama jingin. Abana chal kit hitin, Master Jangrose, nahoimo hi kilom nakisah em, ole, akah lah le, kei banga hi namel hoi le nati ji em? Kati ngai lou, kei hi Pathen in eisem bang bang kakipah in na, hoimo kakisa ding ahin, kalung lhaise le katahsa ngai. Question abana che kit hite. Master, tulai boina a hi ichan a pan nala em, nangho umna lam a ha boi am? Chule ipi nabol ji uvem, tulai a sum bol di nom nom na? Tulai boi lai a hin pan ti dan chu keiho lang hi Pathen jal in aboi hin na, jilbam lang sai hi, hibang aboi lou vang a hi, nidang toh bang talou, nidang a sum holna toh kibang talou, kicheng hal le ahi jeh hin ama jong hi, ei goi nom talou na, in jong ama kom kiche talou, hibang kiboi hilou, hibang jan sile duty kibol in genthei, gen vang chu kigenthei thou ve, jeh chu natoh sum le pai hol toh hile. Tu deh dia vang hi, February la sung hi kilhana phat lamkai hon eipeh jou a, kei jong tua hi kaji kachate Mizoram a kagavil a. Mizoram a hi kaji kachate kakoi doh a, kei khomun a kaum ji hi. Tua apta hung lhung ding Thursday le in lang kakile kit ding te. Henge. Aum dan chu nang volunteer nahi dan chu na, Master? Volunteer chu kahi lou, ka volunteer a chu kalut deh lou vang a chu pasal jouse, khosunga pasal jouse khu khosunga kium a na. Numei nongnai jouse hi kithah doh a hitia ho, jan seh te ho vah duty kibol jing jing. Henge. Question abana che kit hitin. Master, abana video bol jom lou ding nati u hitam? Hin bol jom jing o, na video ho kavet nom ji e. Pathen in damna eipeh uva le boi ho hi hung kichai le na. Khat director Sam in jong bol be ding ti lunggel nei in, kabol bang khai jong khat um in, hiche kachai pai lou hin, hiche jong hi boina natoh kha jeh a kajo lou hin. Idam uva le in bol bol diu hi. Question abana che kit hitin. Jan khat le round ijat vei napan ji em? Round vang chu kahe ta hi, jinei til lai chu hile kihan in tun vang kijou ta hi. Akigel pha ji ta hi tu vang hi. Ama jo jat jat chu kijou thou inte. Henge. Question abana che kit hitin, Master Jangrose, ken kahin doh nom chu hile, nangho loi chu, namin ho u chu, kakisah uva, kakikou ji u ahin, ipi ti nagel em, pha nasah nam? Pha kasa e, kakipah e. Hichu eingaisang jeh a chu imin ho kisah a kikou hin na. Asin kagel e, kakipah e. Henge. Question aban che kit in tin, Meitei pao nahet nem ati e. Meitei pao hi kathem lou. Ahivanga chu asei leu chu kahet thou na. Ahivanga mi banga them chu kahi hi. Henge. Master Jangrose. Kin kadoh nom chu ahile, gampam a um ho hi na oimo em? Ipi lunggel nanei em? Gampam a um ho jong hi oimo thei behseh aum pon na. Boi masanga pat a gampam a na um ho chu aum ahi jeng uvin na. Boi kipat pat a che ho hile vang chu ho chu le thu chu um hin na. Gampam a um ho jong Pathen jal jong ama jong athei tom chun boina jong pang thou uvin na. Mi kioimo to ding aum pon na. Khat ipan theina chia ipan lua hiche pa joh chu ama jong khat mo ma, mo hin vet vet jong hi deh pon na. Inlanga boi ho jong akithopi jing thou uvin na. Kei vang keima lunggel in oi jong ka oimo deh sam poi. Question aban a che kit in hitin, aman ahin doh hi atam thim in. Question number 1 pa hi skip ana bol u hitin, number 2 pa hi ana dong u hite. Kuki actor actress ho hi ahoi thei soh kei ve, ahin amaho lah a koi na ngaisang pen em? Actor khat, actress khat, ajeh neo khat toh ati e. Khat actor la hi Paolenkom na, Paolenkom hi ama ka ngaisang pen in, actress la hi U Kimi Khongsai ho ama ho itia ka ngaisang jing hi. Henge. Chutile, question number 3 na hin alut kit in, Bollywood na jong ati e tua tabang chu. Bollywood na hi. Koi, ama, Bollywood lampang hi ka ngaisang pen iti ding pen jong ka hethei deh hi, koi jong. Henge. Eiho le eiho kingaisang ho le lhingset e tai na. Question number 4 ana lut kit in hitin, Pu Jangrose, nang jong ka ngaisang loi khat nahin, acting hi kabol le chun apeh peh in na mitlhi na sosah thei dem? Chuvang chu sosah thei hing kate. Acting hi athem mong mong hi pon na. Le question number 6 na ana lut kit in hitin, achainan Pu Jangrose, pao ijat na tho thei em? Nahet nem? Chule leiset chunga hi koi ho khu nahi nom pen em? Thank you, by JG Touthang. Pao hi kahe tam pon na. Pao jong hi kei jong kahe them pon, pao khat, ni, ti, thum ti ho bou kahe in. Leiset chunga kahi nom pen hi koi khu ga hi ding ham ti jong katha nom deh pon na. Eiho jat le nam hi hu hi pha kasa pen, kakipah pen e. Adang jong kathang se deh. Henge. Tun question aban a che kit in hitin, Mister JR, najinu khu hoilai a pat nahin meidoh ham? Nagolhen lai a chu ichan a nana lak am? Kagolhen lai a hin kalak, lak ti chu kasei thei pon, lak kalak hi na. Kaloinu hi kakhokom ho hi na. Kaneo lai a kana mu, kana kimuto sao, kakikhen, tia ama ho hoilang kei tam khe talou nam bol a na. Mizoram a um a pat na kahung kingai hon a, kahung kichen hon e. Henge. Question aban a che kit in hitin, Mister Jangrose, Manipur sunga chutlutna lou nanei nalai em? Ama Manipur sunga chutlutna lou kanei e. Manipur sunga kachutlut louna hi Kangpokpi lai kachun kahi na. Kha Sugnu, Saikul lang kache kahi na. Lamka chu chan, Lamka vang chu kapha kha in. Adang hi lai chu kabou chu hi kapha kha na. Henge. Idam uva, SA in mu uva hile, vang chun tour ibol diu ahi na, Master. Henge. Question aban a che kit in hitin, kadoh nom chu ahile, film hi aban bol jom lou ding natiu hitam? Idam le, ol ol a hin kibol intin, ngaito jong hi anei thou in director sa min, chusang a hoi jo le pha jo hi kahung kipat kit ding lou. Pathen in phat pha eipeh uva le kahin bol kit thou thou diu ahi. Henge, ana ngah jing u hite. Question aban a che kit in hite. Master Jangrose, thinglhang lei bol mi nahim, ahilouleh Service nanei ham? Asetna kadoh ahipon, nangho gam a chu iti khosa a, iti kimanchah ham ti kadoh nom ahi. It's me, Pining from Kangpokpi. Government jobs, government service imacha kanei pon na. Natong a kikivah hi. Thinglhang lou bolna vang chu kikivah ding pon, keiho umna khu phaicham toh thinglhang kikah ahin, lou bol ti ho hi aum thei pon, rubber lei, rubber at ti ho na. Rubber at ti ho atamjo a ha, mipi hi a kikivah pen hi. Henge. Question abana che kit hitin, Master, na nungah dei chi hin sei o, chule amin chu ipi tabang hile nati em? Ka nungah dei chi hi kei mit a vang mi khat, nungah a figure um ding dan, um dan chu. Numei hi agong jong kadei behseh pon, athao jong kadei pon, athao hilouvin a u ho khu na. U thet ding numei chu amai chu jom thim ding na. Tabang ho khu kadei, kei mit dingin tabang ho kadei na. Khatna gasei chu ipi tai? Ahi pu. Amin hi itobang hile nati em? Ama amin, min la hi na. Min la hi. Amin hi kadei tum jong poi, Lhingboi hilou, Themboi. Ahoi a, ahoi pole na, Master. Amin chu hi. Ahoi pole, amin imacha pulou chu, u keng hiang la ahoi pole. Henge. Akum ijat hitam, chule iti kum a ji nei ham? Kahet nom e. Ka kum hi iti, kum ijat hita, 94 kum a kapen ahin na. 28 ho, 94 hile, 28, 29 running kahi dem. Hung hing kating. Ani ama, inge. Ama ni kihisap tante. Ana kihisap min lang 1994 hin, ka jinei ni kum hi iti. Ajat chat chu kaga heta hin. 20 hilou le 21 lah ho hin ti. Question abana che kit hitin. Hiche achunga teni hi skip ana bol tau hitin. Film nan tho hi na jinei masanga pat ham, na jinei jouva na kipat ham? Chule, na sun imut muna, na sun manga saipi chunga na touna scene last part chu khatvei hin tho o ati. Kei hi ka jinei jou nunga comedy hi kan bol pan hin na. Ka jinei jou cha khat ka nei chai jou a hi comedy hi kan bol pan hi. Saipi chunga ka manga David toh ka tho comedy chu nan sei le kan, an sei le kan gel ten. Ka he phat te hin i, a last lang part chu iti ti tam jong ka he te i. Ahi thei ahile. Na mo um kum le khatvei vei toh na ve ji le chun na. Henge, question abana che kit u hite. Nangho khu kung fu na thim, nangho khu kung fu thim na tam uvin, thingnoi group khat hin sem uvo ati. Thingnoi group vang chu ka nom hen. Kung fu hi ka thim pouvin keiho hi, hi vang kung fu lunglut, kei hi ka kung fu hi ka thim thei hin. Kana langa kana lunglut hi vang imacha kana bol thei ji lou hin. Film dunga khun mi ga ve le kung fu hi tah tah te hi kilosah ji mai thei hin. Ahivang a chu imacha kihe pon, khat mi hil thu thu mi sei sei a kibol ji bou ve. Question abana che kit hite, Jang Rose, film tho din nahin tem leng nanom dem? Chule ipi pen role a nakichep nom em? Film tho ding hileng, kei vang chu kahina ngai ngai bad leader lampang katha nom e. Film tho din nahin thom leng nanom dem? Ti vang chu aphat pu pu dan. Question abana che kit hite. Master, nang hi Master Jang Rose a nahung pen hi, nahung pen kha lheh in, question jong hilou. Napenna nanu hin, napenna nanu hin pahcha ti mo? Chule tutua question nahin dong pa chu ve in lang, nahoimo na, hin ti ti mo ti. Master Jang Rose a kahung pen hi, kei jong kakipah in, kanu chunga jong kakipah in, kanu in, kanu toh kapa jal a, Kanu toh kapa jal a kei jong chan kan phah thei hin. Kapa vang hi um ta hin kanu chung kakipah tah jeh in kaneo uva pat a kanu hin kapan eihin dalhah tan. Kanu in tuchan geiya eiumpi uvin na. Ama ate be hi lai in hatna lai hin. Ama vang hi kalou va um jing in kapa vang hi abeina jong asot ten kanu hin genthei tin chang eina tohpi thou uvin. Keiho kakilap theina, katoh thei masang uva pat a ama hin eina puihoi hin. Kanu chunga hin kakipah tah jeh in, Pathen in jong damna tu pe jing hen lang, kei jong hi Pathen in damna eipe jing hen lang, Jang Rose kahi hi, kanam mite khatvei la kakipasah kit theina dingin, Pathen in talent hoitah eipe kit hen. Kakipah e. Henge, Master. Question abana che kit hite. Master Jang Rose, kin kahin doh nom chu ahile, Dream J Tiger toh khun, koi kung fu nathem jo hon dem? Chuchu kahin doh nom ahi, big fan from Kukiland. Dream J Tiger jong khu kung fu them hi, kung fu khu koi jo kathem hon dem kahe hen, kipu vang ho ma ho, high jump ho abol theina chom hanin, kung fu vang ma ho them pon tin kei jong kachep be lou hi vang a, kei sangin them jon te ma khu. Kipu jang khai jam inte. Kidel lou le, kihe thei inte, challenge kabol le Dream J. Come on. Dream J Tiger sanga chu master khat chu them jep te le ha, master. Kihe tel lou su ma ho master tho ya na. Henge, ipi le question abana che kit hitin. Master pu, nahoi cheh cheh jinge, tuchung gal hi nangin iti pan nalah a, iti pat nalah ham? Tuchung gal hi pat panmun che pan hi lah dan jong hi um thei behseh in hitia khu, khat duty vang phat jousen khu, kabol jing uvin na, group group in, kakihom uvin, khat, mi sagi, mi get ti ho khun post khat khat na ka um uvin na. Tia khu, ti chu kapan lah dan u hi jenge. Henge. Ti chu hin tin. Question abana che kit hitin. Big fans of Master Jang Rose. Kin kadoh nom chu, ajinu anungah laiya, ajol laiya chu, ipi aseiya chu, nopna apeh ham, ti chu kahet nom e. Chuchan lom lom vang chu ipi kasei, ipi, iti chu hung nom ham ti vang chu kahet ta hih na. Ipi, kei vang chun, face to face a chu le imacha kisei ngam lou, keypad lak lai hin, smartphone touch, kichoi ho bang hi um lou lai hin, keypad khat chu battery khat a, akichai la khat kisut tu a, ta chu message, message a kijol, kijol a kijol. Ipi chu kasei a nom ta va kahai, kahet, kahet. Enge. Keypad lak lai ni ti le ngal hung um jep me. Abana keypad jong chu a me A B C hoilai a um ham kihe soh kei jing hena vet lou a. A B C mang jeng kei choi ne ne. Kisi mang jeng. Question abana che kit hite. Master, kahin kisonpi in, Master kahin tuchung gal a itobang a pan nalah a, mabana iti pan lah ding ham? Nang personal a chule, alhanga itobang a nakigot u hinam, nadin jou thei diu hinam? Alhang sung jong vang nidang phat lai sangin kei vang tua khun kaha kigot tauvin. Ama vang kigot jing uvin, iti koi hin apat ding ham ti vang chu akhe pon. Phat hung kipat, boina hung kipat ti lai chu guphel kichoi a, kiva, guphel kichoi duty kibol ahin. Chu phel jong khat, kapu ho jong imsa kinei lou hin. Tua vang Pathen jal in, ami te kemen kichoi thei tan, lhang sunga jong VV ho volunteer jong asim doh uvin na. Aphat jouse a, aboi, boi in ti kha boi, akigel in, akigu jing. Imacha vang chu, tu hai bang lou lai, hai vang chu, boi boi ta kimo um ding lou hi, Pathen jal a chu, jo le jo lou vang chu, Pathen khut a tan, jong le. Master, samtan nathem e, jilna nanei ham? Tulai na rubber ball ichan nagei hitam? Ngaisang nahi Master, damsot jing ute. Muntina um Kuki chate Pathen in i umna cheh uva i umpi jing tauhen. Jilna vang kanei poi, tulai ka rubber ball ho akibol thei ta hin. Mi, SN te toh hin naicha cha ki um tabang hi, phat jouse a kivet ngai in, in lou na ti ho vang, khat, rubber lei ti ho vang hi, akibol behseh tapoi e. Nge. Question aban na che kit in tin, na jinu toh koi chun, koi joh na lit hem? Chule, na jinu na taopi kha tam, Heojang Rose? Ahi, ka taopi kha ka jinu vang. Ka jinu sanga hang, numei hi anem poi na, i vet jong le lit vang na. Ama sang ka len che. Nge. Question aban na che kit in tin, Master Jang Rose, na jinu ka mu nom lheh e. Chule, na jinu min lhing ipi ham, lungset tah in nei seipeh o. Ka jinu hi, tua hin aum pon, kei hi mun danga ka potdoh hin, in danga ka potdoh hin, in a khun aum in, hiche kile ka chate nin ka kit dia hi ka che nom lou hi. Ka loinu min lhing hi, Kimnunthem hi. Angai lheh jing e, loinu min jong. Question aban na che kit in te. Master Jang Rose, Dream J Tiger sanga hoi na kisah thou em? Anom na bou ahi ati. Dream J Tiger sanga hoi na kisah thou bou, ama hoi se. Galvang ka kisa di hi. Henge, Master Jang Rose, Dream J sangin ahoi jo e. Question aban na che kit in te. Phat vena na kivet teng, i na ti ji em, or na nui ji em, na lunghang ji em? Dinga phat vena kivet vena kilunghang dam, bang nal khat ve ve nal ka kisa ji tho he min nal he se hi. Ka lunglhai a, lhai ji he, ka nui ji he, ka lunghang poi. Question aban na che kit in tin, sopi, thinglhang me na du pen khat ka he nom e. Chule, na o hi ka ngai nom in, dalouvin lungsung lengnu kei lungmon na Kimboi te la khu. Akeh khat tabeh hijongle nin sahpeh o. Thinglhang me la hi ka du pen hin mai, mai me ka du hin mai hi, mai dong khat anou ti bep bep khu. Abutna tama kihon khu ka du in na. Chu khu ka du pen. Sa sa ka du jo he. Sa ka sa ding chu khalam se su in lai khu mi in na thai a van tu tin le. Jong le lungsung lengnu chu ka he na chan chan sa tia. Oh. Sa thim pun. Lungsung lengnu kei lungmonna Kimboi, phatin in na ngainan. Ka het hi. Ka vai han hi. Nei hethem jeng, nei ngaidam jeng. Master jong hi la sah them ta hi na. Tua live a an sah mai mai chu lunghal um ji. Henge, question aban na che kit in tin, wow, Master, na dam na. Lunghal um ji e. Tin kahin question nom chu hile, Assam Karbi Anglong Mongbung a iti na hung kit di hitam? Tua na umna Mongbung chu toh kiho khu Assam Mongbung hui jo nom na sa jo em? Henge, Pathen jal in ka dam jing na in, Karbi Anglong hi ka het tapoi tile ka hung ta dem kha, Assam Mongbung a chu, anom vang chu anom jo hin, hinla, in jong tam, akhuchen dan chu anom in. Ahivang a, ana kichen kha lou ji chun, ngaina chu aum thei be hin na. Tua ka umna hi nom ka sa jep je. Henge. I chen chen na chu nom kisa jing he. Question aban na che kit in te, Master, tu pet na hi hoilanga ipi na bol ji lai ta hitam? Dream J toh khun na kimuto kha ta em? Tulai ta hi, tu ta ka umna mun hi Mizoram a ka um in, Phainom a ka um in, ka kile kit ding tan in langa hi, chi ka sung se se khosunga ka um hin, ji le cha koi ja ka kivil ji hin na. Dream J toh vang ka kimuto jing uve. Keiho hi khu, ka khu hi kinai in na. Iti in jong ka kimuto jing uve. Iti a kihesa kei uve Dream J te. Henge. Master Jang Rose, bu neh na hat nam? Master Jang Rose, nei jan chu nom a? Bu neh vang kei hi bu neh ka hat pon, khatvei bu neh bu hi tamtah ne thei, ka ne thei pon, hivang bu hi ka neh loi loi, ka gilkel loi loi tabang na bu hi tabang mihem chu ka hin tia khu jong ka pot nom ji lou he. Ji nei jan chu ipi kisei ta dem, nop jan chu ji um te. Henge. So, Question abana che kit hitin. Master, hoilai a kona hi master promotion hi namu ham? Master kaina dinga hi itobanga hahsatna natoh em? Master kaina dinga hi tulai chapang ho ipi thumop nanei nom em? Master kai ding hi ahahsa thouvin, master kaina dinga hi acting them ngai in, thahat ngai in, fighting bol them ngai in, kipuja ngai in, eima kihambol ngai e. Tilou le nop dehdoh, nap kai dehdoh, master kikai theilou hi o. Tulai khangthah ho dinga hi, master kaina dinga hi, itobanga thumop nom nanei em? Khangthah ho dinga hi, eima tahsa kicontrol jou ngai in na. Kei chu ka kicontrol jou in ka them e kati man hi pon hijongle. Hi khat, eima thepna, khat master kai dinga chu i tahsa control jou ngai in, nem angai in, chuteng le niseh jingkah seh le exercise na, PT ham lah jing ngai e. Achuti lou le gih the thua chu master chu kikai jou lou hi o. Ahile, tui sadap don ngai am master? Tui sadap jong hi hapta khat lam, lha khat lam, lha khat veve don ngai hi o. Tui sadap jong hi phat nai man a le phat a pha hi. Sit na ngen ngen nai man hi. Jouse ase um poi o. Henge. Question abana che kit hitin, master, kung fu hoitah a hem, la them taloi, la hil thei dem? Kung fu ka het poi, mi vang hil thei pong kate. Henge. Question abana che kit hitin, Heojang Rose, ipi bola nahung kitahdoh ji lou hitam? Action te na kichat na na jamdoh ngam hitam? Action te kichat na jam, ka kicha poi, kitahdoh le le hi sei di kahe poi, ajeh chu ei jil bam e ra be boi hen lang le na. YouTube dunga hung e uva, ha pon te ti thei hin. Ei lang jong boi lou a, ei eu le lu a nom ta mai sopi genthei a sa thua ei eu eu jong chu nal kasa hin. Ti cha thip bia ko min, action te vang chu ka kicha nai sai poi e. Question abana che kit hitin, doh jong ka doh nom ta hi e, i doh ho bon nei hin doh pi ji lou. Akan hi e bai anti e. Question. Lalzo Gaming na. Kei in sei e, master. Question doh jong ka doh nom ta hi e, i doh ho bon nei hin doh pi ji lou. Akan hi e bai anti e. Mihem hi jeh a chu question atam val behseh phat le hin. I mu lou jong um ji, i tolmang jong um ji ahin na. Hiche a chu, mo na sa po hite. I mu mu chu i kidoh jing u ahin. Question abana che kit hitin. Master, na dialogue hi na penpi ham, na bol thu ham? Big fans, na video bou ngal lal ahi. Ka penpi jong hin, ima jouse hi bol thu ti di hi ngen na. Ima jouse hi bol thu ngai, bol thu chu thip angai jin na. Penpi imacha um pon bol thu ding, bol thu dan thip ngai e ti pa jong ka sei dan. Master kaina dinga ahin sei ta chun thakhat ahi e na, master. Dialogue thipna dinga chu kihambol ngai hi e. Question abana che kit hitin. Master Jang Rose, na mang teng sai chunga na tou ji nalai em? Ka mang a sai chunga ka tou kha hi lai. Question abana che kit hite. Master, amasan ka hin lem e. China a 11090 lai a Shaolin Temple a training i bol uva na best friend pa chu ka he. Ka hin doh nom chu, chomchan na jinu na hel a pat tu geiya hi minute 1 minute 2 tabang na hung houlim thei ding ham? Na dialogue lah a nal ka sah pen. Kei bon kum 30, kum 20 jinei ka hita a, hitin ka che kha hih lai e nati na dialogue chu khatvei na hin bol thei ding ham? Ka jinu, ka hel na hi. Nga houlim di behseh jong ka hepon, ka na hel lai a hin. Ka na hel a hin ka kimuto khon na hin. Mu khat, Neo ka neo lai ha kana kimuto hon a khatvei kana kikhen hon cha chu le nunga kihe talou ka ga he le hung nom in. Hung nom phat na kimuto ding tin ka hung kimu tan a, jong kijahcha ma jahcha kive ngam behseh lou. Lam ma chu langa chun um e kiti le kipel jeng hin na. Pel a, ijahcha mama jeng hin. Jong le ga houlim ding behseh jong kahe hin lai kah chu. Ipi le, kum, la Covid, sepai pat na, kum 3 sepai pat na, ajoh sah na chu, lai kah chu ga bol thei hin, hila ka phone jong hi ka choi tho hin, atun ne di um thei hin, midang in a kum hin chi ga choi, ga bol lang chu nei mu thei lou mai thei. Na, abol ji jong um behseh hin, jeh chu nei ngaidam in lang jeh chu, khat mi in na hi ki um hin na, in ho hi jou teng le, ha jou jong chu in lang bang hi ta lou jin na. Henge. Bol dai jong te a. Henge, henge. Chu, amaho jong kan thei ta. In lum da ha, kan pom bel hi uvin na, na, mu hite. Pu Jangrose, acting jong na thim in, direct jep jong na thim in, hun machal jing in, he thang sung ning na he. Ka pe, kei jong, Pathen in pha sa la ka hung machal jing jing de. Question number 2 tin. Jingdam langa ho hi iti kipat diu hitam? Ole, Esan te noiya na um ngam u hitam? Ramdang tenggol ten adei dei abol uvin, nanghon la thu neo khat jong akija pon. Ole, ipi condition a hi na um u hitam? Jilbam lhang hi kipan ding chu, khat athimo masa ding hi, kisotu hin na. Amaho lan pat masat uva le, khat alhang umdan hi hetthem ngai chun, umlou ho chu ga gel le, chun gel thei diu mo hin jongle. Eimi hi lhom chu kilhom jep in, kilhom vangin chun akideu pon jongle, lamkai lang hon jong, sepai lam hon jong, khat napan, nahon hin pan masa hih be jeng uvin, napat teng le bou napat diu ahi ti, hi jeh chun na. Apat diu hi kinga lel hin. Mi jouse na nga lel tai, koima cha hi mo thim nom talou tan na. Bolkhel neo khat nei le kibol jeng ding le ahi. Ei lang jong ready kit e. Nge kipa me, lungmon um lheh jing e. I umna cheh uva. Eiho, i panna thei pen u chele, taonan kigeldoh jing utin, taona teilou chu eiho dingin upai aumpoi. Question abana che kit hite. Sopi Master Jangrose, amasapen in hiche channel a thudong thei dinga ka um jeh in, nang le channel neipa Pathen in phatthei naboh lhon tahen. Ken kahin doh nom chu ahile, leiset a nahung pen nikho a pat a nakipana pen le nalhasetna pen nikho neiseipeh thei diham? Keima Jack Jangkhotinthang, Songpi, Lamka District. Kakipana pen le kalhasetna pen na. Kalhasetna pen hi, kakipana pen hi, kakipana pi pen hi ahile, tuni chan a hi insunga, kanun damsel a tun chan geiya na. Keiho jong eiga umpi jeng thei tah, Pathen in ga koi te kahe le chu kagel a gun kakipana asang pen in na. Kalhaset nikho pen hi gagel, kalhaset nikho pen, lhaset nikho ti le lhaset nikho hi atam in, api pen vang hi kaneo lai kapan kei dalhah a, kapa kaga ngai chu ji umpon. Jeh dalhah chu, chuni chu, chuni kala kalhaset ding dang chu um tapon. Insunga ikineppi pen ipa khat in eidalhah chu iti nop ding ham na. Tuni chan geiya, ei jong neocha ihia ipa neidalhah ahin hijongle, hiche igeldoh nikum teng chule, inu gui ding ji nalai hi na. Insunga mipa umlou chu atepi ding bei hel ahi e. Question abana che kit hite. Master Jangrose, mengcha khat hina a ipi namat nom pen em? Master Jangrose, big fans. Ha nui in hung nui o. Mengcha khat hina hi jucha hi kamat nom pen hi o. Question abana che kit hite. Mongbung te hi na kung fu tho u kavet nom e, action movie hin tho ngam uvo, U Jangrose. Action movie thona dinga hi kilhing chet hi lai hi, ngai vang kingaito jing hin khatvei vang hi, adanga masa langa kibol sanga nal diu ahi, director pan khatvei hi thin lha re ti hin kan bol tho tho diu ahi. Henge, idam uva hile, SA hin mu jou teng ule, nasatah a hin bol diu he. Question abana che kit hite. Najinu kongkol in najou nadem, najinu sanga hoismol nadei ham, na video ho uvin hoismol nachang kha hih beh jinge, ipi ti ham. Kileng to hen lang kipohkeh da le kanom e, khatvei hin sei o. Hoismol hi kadei hipon, ama hi film hi, film a kaga dei bol ahin. Adei kaloinu kadei in, kangailu in, hoismol kanaote ahin. Kongkal a chu, kei hi mi nei vel a neocha nei sa vang, kei jong kong kakal le mai kei di poi, numei ga pha chi kei hi. Nin te sot hi uvin. Nin te sot hi uvin. Question abana che kit hite. Master, eimi lunglen la a ipi la na ngainom pen em? Lungset tah in na la ngainom ho chu chomcha in sahpeh o. Love from Bangkok. Bangkok. Lunglen la a ka la ngainom pen hi, ka la ngainom ka hao in. Kei hi la ka du tho in. Chi la ka Vicky in sa, ka chunnu banga ka na monpi ka lungset. Te na. Chu ngei ka sa in, thu gil ka sa in na. Hijongle, la ho ka sa le ding chu jua ka sei bang chun na. Ola, nom a sa tau tin na. Ni khat chu kan sa tho tho ding in na. Chi chu ka ngainom pen e, ka lung na, ka lunggil tong kha pen e. Question abana che kit ta hite. Ka dem, Jang Rose, ken ka seinom pen chu na damdam hinam? WhatsApp number nei pe thei ding ham? Henge, Pathen jal in ka dam jing nan, ka WhatsApp number hi tua ka number hi hi hin. Tu le tua ka sim chu hi, ka WhatsApp number a tha hin ka bai han hin hijongle, channel neipa kom hin na kila jing u. Henge, comment section a kihet tu thei u hi. Question abana che kit hitin, Master Jang Rose, na short film comedy na thona ho lah lah a, hoiche pen hi nang le nangin na kivet nom pen em? Ka short comedy tho lah a ka vet nom pen chu Interrupt Changpum Li. Chu ka vet nom pen e. Fighting khu na. Last fight khu na lai ka vet nom e. Henge. Kei vang chu lhan tum di ka he hi, abon a ka vet nom soh kei he. Pu Rose, nang sanga melhoi jo ho na mu teng le na thangtom ji em? Chule nang sanga hoilou ho na mu teng le na kiphaosah ji em? Keima L Seilun, Khongsai, NC Hills. Kiphaosah, ka kiphaosah pon, koima ko cha hi e. I sanga hoimo, nu mina kiphaosah jeng ti ho vang, kei chu ka hi nai. Nge. Question abana che kit hitin, Sopi J Rose, Asian Girl i jo teng ule, na kipana jal in itobang action film na hin bol dem? Ole, tuchan a na acting bol dan ho hi ahung set mai tai na ti ham? Asian te Girl jo ni le vang chu, i jo teng le vang kipana jal action movies dan teu ta khat. Ka kan bol de, ring sunga ki fight ding ti ho. Group group a ring sema ring a team kivet lha obak, khat, boycott test la ho khat nal deu ta kan bol de. Abet ho chu Meitei ho hi ding na. Abet leader pa chu koi hi pansa diu ta le? Bad leader tum, ko hero tum jong um behseh lou ding a ho na. Ki fight de. Chemphung li loi so, kum da de wa koi de. Asian te hi sa. Ka khuvin ho loi so, Asian te a koi a pe le di. Chemphung li ho, korongan ba hi sa di cho. Sei. Ha. Henge, question abana che kit hitin, Jang Rose i mu popo le anom ahi jinge, ka doh nom chu ahile. Gal lai hi jong le, short comedy khat beh hin tahdoh kit o. Tahdoh kit na din bro, ti. Koi lai ta le, comedy ga tho jong kiphat lam in na. Ajeh chu tulai ta comedy ga bol hi, khat insung mi, genthei hahsa, khat gal le tol a, Hahsa tampi um uvin na. Chilai a, chilai la eiga tot na, hadi pa se ga um chu nom poi na. Ven hoi poi ti a kei YouTube ang tui chan chip bia ka um jeng he. Nge. Ajeh chu hetauvin, question a ban a che kit hitin. Master Jangrose, leiset chunga koi nakichat pen em ajeh hin seiyo. Leiset chunga kichat hi, koi nakichat pen em ti hi, kichat pen ti dan, ti ding lampang hi, ipi lampang a ong. Kei lou, ama nadoh dan. Kichat pen, kakichat pen jong kahe hin na. Kichat tum jong kanei. Ajeh, ipi jeh ding ti jong chu, ami chu kahe le kichat pen chu sei thei ding na. Asei ji um ding hi lai ka chu. Question a ban a che kit ta hite. Tua na underwear kichen chu ipi color ham? Black. Question a ban a che kit hitin, Master Jangrose JR, Goldei chu mol ane nom lou le next episode project hin gung loi hen. Ti o, chuti lou le Dream J kan sol ding ahi. Goldei hi ngen seipi nang, Goldei chu nangin jong ana sei o. Question a ban a che kit ta hite. Alim hi imu teng ama le ama jong nuijat kisa ji hem ti jong kahet nom e. Jangrose hin mi mel nuijat um tah ahi ti akihet hinam? Ka kihet tho ve. Master pu, ipi dia nahiti hoi sot hitan tem, chulou master? Ka hoi sot ham, ka hoi mo ham, itiham jong kahe hin na. Mi chul ha chi vang kitho ve ta. Enge. Mi mel hoi ho chul ngai poi na. Mi mel hoi chul ngai. Question a ban a che kit hitin, Master Jangrose hi ajinu hin adei mong mong hinam? Ipi dia hiti tah a hi hoi mo ham? Het nom um e. From Jacob Leisang. Mel hoi a kicheng kiti hi. Asot poi na lungset na hin ne. Ei lungset in, ei lungset in, ei lungset a ei dei, kei jong ka lungset ka dei na. Ei dei a ei dei, kei jong ka dei a ka dei. Enge. Question a ban a che kit hitin, Mangcha Kipgen in asah Kei Lungthim Achol E ti la khu hin sa o. Kei Lungthim Achol E. Ka ja kha hi ne, ichi bang. Enge. Question jong ka het kha lou. Question atam in hi chun ahet pon master in. Ban kit lang le. Ala ana kithot in tin ana kijil tante. Question a ban a chal kit tante. Nahoi nahi na genthei pi ji tho em? Na melhoi jeh a hi na jinun ijat vei na ginmo tam? Ji nanei a pat na johsah jing na bol jing khat hin sei in lang hin tho o. Na melhoi nahi na genthei pi khat. Enge. Melhoi hi genthei pi khat jong kanei hin, ka hoimo jong ka genthei pi khat hi na. Ka loinu na ginmo kha ati a, ati tai, nong kai tu. Na loinu ni vel ijat na ginmo kha tam ti sa. Ginmo chu a um jing tho, ana um ji in na. Ginmo chu lungneo na ti hi. Chu chu na melhoi na genthei pi na. Te he ban sei be ta ta te. Enge. Question a ban a che kit in tin, Master Jangrose, Zogam mengcha masapen in ka jana salam kahin bol e. SNT toh hin ichan kidou ding kigel lha em? Pramod Singh, Mister Bro khu na jou dem? 1v1 in. Jiribam langa chu gal hi hung umdoh le nati em? Ole umda le nati em? Doh di atam val in hichan in nga tau te. Pramod Singh ka jong e, dam 1v1. Ka kicha talou chen e. 1v1 ngan mo kana fight di lou. Ka kicha pon na. Jiribam lhang hi, lang kana ka gel le. Boi ding le, boi doh ding hen lang ti hi. Ye ka lunggel hin. Ye chu, Jiribam lhang hi, aboi lou le, amaho chang ding, aboi le, ei kichang ding tai min um in na. Ya he, Aboi ding vang kadei, boi lou ding sangin. Boi le amaho atam ding pon, amaho backup u. Vang chu, amaho Jiribam lhang boi nge, amaho genthei ding, kihet jeh uva, amaho peace, peace ati u na. Ei lhu sa, mi lhu sangin. Hijeh chun, Jiribam lang hi, aboi le amaho ne angol diu hi. Laiya train hung jong khu kikha ding. Eihon. Chuteng le lampi u se kikha ding, nel cha la nau lang jong kikha tup ding hin. Agenthei diu kihet jeh uva mi noiya kun kun hin na thilpha bol bol. Hivang a chu, nikhat vang chu khu tho tho ding hi Pathen in. Phatsa le, kibol tho tho diu hi. Henge koima lungdam aumpon. Tuni chan geiyin koimacha nungchon dingin jong koiman lunggel, koimacha hitobang lunggel jong kinei pon. Na chi ba dam sel sel u te na, Master. Nge. Question achaina dingin ana kidong hitin, Master Jangrose, ipi naneh jeh a namel hi vet nom nom um ham, nin seipeh vo, kahoi nom uve, big fan from IC Vangkho. Jingkah nilhah alu havai neh a na, sokal anchang neh ding, chuteng chule ankam poh, ben a poh ti hoi neh le mel hoi ahi. Henge. Nahoi nom leu chu chun neh vo. Khatvei hin thah sei kit o, Master. Akichen jep hi. Mel hoina dinga angaicha ho chu na. Mel hoina dinga angaicha ho chu, ankam poh, alu havai, chuteng le ken kaneh ji ho hi a. Sokal anchang ti ho hi neh a le imel hi hoi ahi, imel hi hinga na. Tahsa jong hoi ahi, kihan ahi. Henge. Master banga hi nahoi nom a ahile, tua ahin sei chang sese chu. Hapta khat le thum vei beh naneh teitei ngai e. Chuti henlang hile, nang nacham louva Master banga namel hoi ding ahi. Henge, sopite ho tuni nikho a Master JR toh question answer ibol u hichan chu hung hin tin, question hi atamin, 140 question ahin, hiche lah a chu ina sei hei jong um mai thei ahi ana. Hiche chu ama hile lungset tah in ana kihethem u hitin. Tuni nilhah a Master JR toh question answer ibol uva, mihem hina seikhel, seival um ahile lungset tah in ana kingaidam u hite. Chukit le, tuni nilhah a question hi hin dong ho, amin ipi bol a kisei lou ham iti ahile, question answer hin bol hi atamin na. Same question ahi, atamin. Hijeh a chu, namin u hin kisei lou ahin, ipi ti dan a tuni lha a kamin hung kisei lou ham tin nopmo nasa pou hitin. Hiche question khat ahin reply jouse chu nangin nadoh a, ahin reply dan in ana gel uvin lang na. Hichun koiman nopmo nasa pou hite. Master JR, tu question akichai tan, hiche viewer ho, na fans ho koma hi, achaina dinga last message itobang napeh nom am? Napeh nom um a le chomcha nahin. Muntina loi le pai te ho ka fans ho jouse chunga, tuni lha thudoh in nei jouse chunga jong ka kipana kahin phongin, i umna cheh uva kitao kop jing tin, Pathen in jong damna eipeh uvin tin, tu chung gal le tol a boina la um ho jong, Pathen in henga taona mang jing tin, pan jong hatah in lau tin, nikhat le lolhin nikho teng le nikhat le i kimuto thotho diu kei jong, ka toh ban, ka bol ban, kahin bol ding, nikhat le kipah tah a neimu diu, kei jong kipah tah a kahin bol kit ding ti chu, nemna louvin, nangau teng i umna cheh uva damsel sel in um taute. Bye bye. Bye bye.